Bonsoir, merci de vous joindre à moi pour cette nouvelle vidéo apaisante qui vous aidera à relaxer. Si vous aimez le contenu, s'il vous plaît, faites un j'aime sur cette vidéo pour m'encourager à créer d'autres contenus similaires. Il est maintenant temps de vous préparer, faire le vide et fermer les lumières. Placez-vous confortablement et laissez-vous bercer par ces histoires enchantées. Il était une fois, au cœur d'une vallée paisible, une forêt enchantée où le temps semblait ralentir. Les arbres étaient si hauts qu'ils semblaient toucher le ciel, et leurs feuilles brillaient d'une douce lueur argentée. Chaque soir, lorsque le soleil commençait à se coucher, les oiseaux de la forêt entonnaient une mélodie apaisante, comme une berceuse pour la nature. Les animaux s'étaient tous familiarisés avec ce rituel et ils se réunissaient près de la clairière pour écouter. Au centre de cette forêt magique vivait une petite fée appelée Lila. Avec ses ailes transparentes, scintillantes comme la rosée du matin, elle aimait survoler la forêt à la tombée de la nuit. Elle avait un don rare. Elle pouvait communiquer avec la nature. Les arbres, les fleurs et même le vent lui murmuraient des secrets. Lila aimait surtout écouter les histoires que lui racontaient les vieux chênes centenaires. Ce soir-là, le crépuscule baignait la forêt d'une lumière dorée. Lila se posa délicatement sur une branche et regarda le coucher du soleil. Le ciel se teintait de nuances roses et violettes et les premiers éclats d'étoiles apparaissaient timidement. Elle sentit un calme profond l'envahir, comme si le monde entier s'apprêtait à sombrer dans un doux sommeil. En bas, dans l'herbe tendre, les animaux commençaient à s'allonger, se préparant à une nuit de repos. Les lapins, blottis les uns contre les autres, fermaient lentement leurs yeux. Même les cerfs majestueux inclinaient doucement leur tête. Tout était si calme que l'on pouvait entendre le murmure du vent caressant les feuilles. Lila, les ailes repliées, s'installa confortablement sur la branche et se laissa bercer par la douce mélodie des oiseaux. Elle savait que chaque nuit dans la forêt était une promesse de paix et de sérénité. Et ce soir, elle sentait que quelque chose de merveilleux allait se produire. À l'aube d'un nouveau jour, la forêt s'éveillait doucement. Un petit ruisseau clair traversait la vallée, serpentant entre les rochers et les racines des arbres anciens. Son chant, une douce mélodie cristalline, accompagnait chaque matin l'éveil de la nature. Le doux bruit de l'eau offrait un sentiment de tranquillité à tous ceux qui l'entendaient. Lila aimait particulièrement se rendre près du ruisseau. Ce matin-là, elle s'y posa délicatement et ferma les yeux, écoutant la chanson de l'eau qui glissait sur les pierres. Elle laissait le son l'envelopper, sentant une paix profonde l'envahir à chaque note. Le ruisseau semblait lui raconter une histoire, une vieille légende oubliée que seules les eaux savaient encore murmurer. Alors qu'elle écoutait attentivement, un petit poisson argenté bondit hors de l'eau, éclaboussant légèrement les ailes de Lila. Elle rit doucement et salua le poisson. « Bonjour, petit ami », murmura-t-elle avec un sourire. Le poisson fit un tour gracieux dans l'eau avant de disparaître à nouveau sous la surface scintillante. Le soleil montait lentement dans le ciel, ses rayons réchauffant la terre humide et faisant briller la surface du ruisseau comme des milliers de diamants. Les oiseaux s'étaient joints au chant du ruisseau et leurs trilles se mêlaient harmonieusement à la mélodie naturelle. Lila s'étendit sur un tapis de mousse douce, le regard tourné vers les feuilles qui dansaient au-dessus d'elle. Elle aimait cet endroit plus que tout, car c'était ici, près de ce ruisseau paisible, qu'elle se sentait le plus proche de la magie ancienne de la forêt. Lorsque le crépuscule revint,
la forêt se transforma en un véritable spectacle de lumière. Les premières lucioles apparurent, flottant délicatement dans l'air comme des étoiles, dansant parmi les arbres. Leur lueur douce baignait la forêt d'une aura mystérieuse et apaisante. Lila adorait ce moment de la journée, quand le silence nocturne était doucement interrompu par les clignotements des petites créatures lumineuses. Elle s'envola lentement, suivant le chemin tracé par les lucioles, qui la conduisit vers une clairière secrète cachée au cœur de la forêt. Dans cette clairière, un grand chêne se dressait, imposant et majestueux. Ses branches abritaient des centaines de lucioles qui illuminaient ses feuilles d'une douce lumière dorée. Ce chêne était spécial pour Lila. C'était l'arbre le plus ancien de la forêt et il renfermait une sagesse infinie. Ce soir-là, Lila s'assit au pied du grand chêne, écoutant le doux bruissement de ses feuilles. Les lucioles dansaient autour d'elle et leur lumière l'entourait comme un cocon de sérénité. Elle savait que cet instant était précieux et elle prit une grande inspiration, remplissant ses poumons de l'air pur et frais de la nuit. La forêt était calme et tout semblait figé dans le temps. Lila s'allongea sur le sol moelleux de la clairière, le regard tourné vers les étoiles qui brillaient à travers les branches du chêne. Elle se laissa envahir par la douceur de l'instant, prête à s'endormir sous la lumière des lucioles. La nuit s'était installée doucement sur la forêt, enveloppant chaque recoin de sa fraîcheur bienveillante. Tandis que Lila s'apprêtait à fermer les yeux sous les étoiles scintillantes, un souffle doux et régulier parcourut la clairière. Le vent, ami ancien de la petite fée, se glissait entre les feuilles et les branches, jouant avec les herbes hautes et caressant doucement son visage. Elle se redressa légèrement, les ailes frémissant au contact de la brise. Le vent lui chuchotait des histoires d'ailleurs, de contrées lointaines et de paysages merveilleux qu'il avait traversés. Chaque souffle semblait porter un nouveau récit, et Lila aimait s'imaginer ces mondes inconnus. « Dis-moi, vent voyageur, où étais-tu aujourd'hui ?» murmura-t-elle avec un sourire doux. Le vent se mit à tourbillonner doucement autour d'elle, faisant danser les lucioles. Il lui raconta alors son voyage à travers des montagnes enneigées, des plaines infinies et même des mers profondes où il jouait avec les vagues. Lila écoutait attentivement, fermant les yeux pour mieux se laisser emporter par les images que ces récits évoquaient dans son esprit. Chaque souffle du vent lui apportait une sensation de calme profond. Il était comme un berceur invisible, apaisant chaque pensée, chaque émotion. Elle se laissait totalement porter, ses pensées devenant légères et flottantes comme les feuilles tourbillonnantes. Alors que le vent continuait de souffler doucement, Lila sentit ses paupières devenir lourdes. Les murmures du vent devinrent plus doux, plus lointains, et elle se laissa enfin glisser dans un sommeil profond et paisible, bercée par la nature bienveillante. Endormie sous l'ombre protectrice du grand chêne, Lila plongea dans un rêve aussi doux et apaisant que la forêt elle-même. Dans ce rêve, elle se trouvait au sommet d'une colline éclairée par une pleine lune immense, si proche qu'elle semblait pouvoir la toucher. La lueur argentée de l'astre illuminait tout autour d'elle, créant un paysage onirique de douceur et de clarté. Lila s'avança lentement, le regard fixé sur la lune majestueuse. Chaque pas semblait l'amener plus près, et pourtant, le sol était moelleux sous ses pieds. Autour d'elle, les étoiles brillaient intensément, comme si elles dansaient en harmonie avec la lumière lunaire. Une paix infinie régnait dans ce monde de rêve, et chaque instant était empli d'une sérénité palpable. Alors qu'elle s'approchait encore, la lune lui murmura doucement « Je veille sur la nuit,
mais c'est ton cœur qui éclaire la forêt. » Lila, surprise mais réconfortée par ces mots, sentit une vague de chaleur l'envahir. Elle se sentait connectée à tout ce qui l'entourait, comme si la lune elle-même lui transmettait une partie de sa lumière bienfaisante. Dans ce rêve lumineux, Lila flottait doucement, entourée d'une lueur argentée, et elle sentait une paix profonde l'envelopper. Elle savait que tant que la lune veillerait sur elle, elle ne craindrait rien, ni dans ses rêves, ni dans la réalité. Lorsque Lila ouvrit les yeux, la nuit était toujours calme, mais une étrange sensation de bien-être l'habitait. Elle se redressa doucement et leva les yeux vers le ciel. Les étoiles brillaient plus fort que jamais, comme si elles avaient entendu son rêve et voulaient l'accompagner dans son éveil. Les étoiles avaient toujours fasciné Lila. Elles étaient, selon elle, les gardiennes silencieuses des secrets de l'univers. Chaque nuit, elle racontait une nouvelle histoire et ce soir-là, elle semblait particulièrement bavarde. Lila, curieuse, se demanda quelle aventure les étoiles avaient à lui partager. Elle se leva lentement, battant des ailes pour monter plus haut dans la canopée jusqu'à ce qu'elle soit presque à hauteur de ses toiles. Là, tout était calmé. Elle pouvait sentir la chaleur douce des étoiles proches d'elle, comme si elle la saluait après sa douce nuit de rêve. Les étoiles lui murmuraient des contes de galaxies lointaines, d'étoiles filantes voyageant dans l'immensité du ciel et d'autres mondes scintillants que Lila n'avait jamais vus. Chaque histoire des étoiles l'apaisait davantage. Elle savait que le monde était vaste, rempli de merveilles et de magie, mais qu'elle n'était jamais seule. Les étoiles, comme de vieilles amies, veillaient toujours sur elle, éclairant son chemin, même dans les nuits les plus sombres. Alors que les premières lueurs de l'aube commençaient à percer à travers les arbres, Lila redescendit doucement vers le sol. Le grand chêne, toujours majestueux, se dressait devant elle. Ce matin-là, une sensation étrange emplit l'air, comme si l'arbre souhaitait lui révéler un secret longtemps gardé. Elle s'approcha du tronc massif et posa une main délicate sur l'écorce. Une énergie douce parcourut ses doigts, et elle entendit alors la voix profonde du chêne, un murmure vieux comme le monde. « Lila, dit-il d'une voix basse mais rassurante, tu es liée à cette forêt bien plus que tu ne le penses. » Intriguée, Lila écouta attentivement. Le chêne lui raconta l'histoire ancienne de la forêt, des premiers arbres plantés et des créatures magiques qui l'habitaient bien avant son arrivée. « Tu es une gardienne, » lui dit-il doucement. « Ton rôle est de protéger cette forêt, de la comprendre et de veiller à ce que son harmonie ne soit jamais brisée. » Lila, émue, sentit un lien profond avec la forêt grandir en elle. Elle comprit que tout ce qu'elle avait toujours ressenti pour cette nature n'était pas un hasard. Elle était une partie intégrante de ce lieu magique. Le soleil commençait à se lever, inondant la forêt de ses premiers rayons dorés. Lila, maintenant consciente de son rôle, se sentait plus connectée à la forêt que jamais. Elle prit une grande inspiration, remplie d'une nouvelle énergie et d'une détermination sereine. Elle savait que chaque journée serait désormais différente. Elle veillerait sur la forêt avec plus de soin, écouterait chaque murmure des arbres, chaque souffle du vent, chaque chant du ruisseau. Elle serait présente, comme une douce gardienne invisible, pour protéger ce sanctuaire de paix. Les animaux commençaient à s'éveiller doucement autour d'elle et la forêt prenait vie sous la lumière naissante. Tout était calme et pourtant rempli de promesses. Un nouveau jour commençait et avec lui, la vie continuait dans un cycle parfait et paisible. Lila sourit, sachant que tout était à sa place. La forêt était un endroit où la sérénité régnait en maître et elle se sentait prête à y veiller pour toujours,
bercée par la magie de la nature. Il était une fois, au cœur d'une forêt magique, un petit village appelé Lune Claire. Entouré de collines verdoyantes et de ruisseaux scintillants, ce village vivait au rythme paisible des saisons. Chaque soir, les habitants se réunissaient autour d'un grand feu pour partager des histoires avant d'aller dormir, leurs yeux bercés par la lumière dansante des flammes. Un soir particulier, une jeune fille nommée Héloïse décida d'explorer les bois environnants. Elle avait toujours été curieuse des secrets que cachait la forêt la nuit. Armée de sa petite lanterne, elle suivit un sentier de fleurs lumineuses qui semblait l'appeler. Le vent doux jouait avec ses cheveux, murmurant des promesses de découvertes magiques. À mesure qu'Héloïse avançait, elle remarqua une lueur au loin. Intriguée, elle accéléra le pas, son cœur battant d'excitation. Le sentier la conduisit finalement à un lac caché au milieu des arbres anciens. La surface de l'eau était aussi calme qu'un miroir, reflétant les étoiles scintillantes du ciel. C'était comme si le lac lui-même faisait partie du ciel nocturne. Héloïse, émerveillée, s'assit doucement au bord de l'eau. Un calme absolu régnait autour d'elle, seulement interrompu par le léger clapotis des vagues contre les rochers. Les étoiles semblaient plus proches, comme si elles veillaient sur elle. Leur lumière apaisante enveloppait tout le paysage, invitant la tranquillité dans chaque recoin de son être. Alors qu'elle se laissait aller à cette paix profonde, une petite étoile tomba du ciel et atterrit doucement sur la surface du lac. Elle glissa vers la rive et Héloïse, fascinée, la ramassa délicatement. L'étoile brillait faiblement dans sa main, sa chaleur réconfortante diffusant une douce lumière dorée. Elle se demanda ce que cette petite étoile pourrait lui révéler. Alors qu'Héloïse tenait l'étoile dans sa main, elle entendit un léger murmure. Ce n'était ni le vent, ni les arbres, mais une voix douce et mélodieuse, comme celle d'un vieil ami. L'étoile semblait communiquer avec elle, lui racontant des histoires anciennes de ce lac enchanté, un lieu où les rêves se réalisaient et où les cœurs trouvaient la paix. L'étoile lui expliqua que ce lac était un endroit sacré, gardé par les étoiles elles-mêmes. Chaque nuit, elle venait se reposer sur sa surface, apportant avec elle les souhaits et les espoirs de ceux qui les contemplaient. Ce lieu était un pont entre le monde des rêves et celui de la réalité, un espace où les âmes pouvaient se ressourcer. Héloïse sentit une douce chaleur l'envahir. Elle comprenait maintenant que sa présence ici n'était pas un hasard. L'étoile lui montrait qu'elle aussi avait le pouvoir de réaliser ses rêves les plus profonds si elle écoutait son cœur et laissait la magie du lac l'inspirer. La voix de l'étoile s'éteignit doucement, laissant place à un silence réconfortant. Héloïse regarda autour d'elle, se sentant plus connectée que jamais à ce lieu mystérieux. Elle savait maintenant que chaque étoile dans le ciel portait un message, une promesse de paix pour ceux qui prenaient le temps de les écouter. Avant de partir, elle remit l'étoile sur l'eau, la laissant dériver doucement vers le centre du lac. Elle regarda avec tendresse l'étoile briller une dernière fois avant de disparaître sous les flots, comme une promesse silencieuse que la magie resterait toujours avec elle. Alors qu'Héloïse se préparait à rentrer, une nouvelle surprise l'attendait. De petites lumières apparurent tout autour d'elle, dansant dans les airs comme des petites étoiles terrestres. C'étaient des lucioles, et elles semblaient saluer son départ avec une élégante chorégraphie lumineuse. Les lucioles illuminaient le chemin du retour, leur lumière douce éclairant chaque pas d'Héloïse. Elle se sentait enveloppée dans une atmosphère de conte de fées où la nature elle-même la guidait et la protégeait. Les arbres semblaient plus hauts, plus majestueux, et le murmure des feuilles était comme une chanson rassurante,
un hymne à la paix. Chaque pas qu'elle faisait semblait l'alléger, comme si elle laissait derrière elle tout le stress du monde extérieur. Les bruits de la forêt, si calmes et harmonieux, faisaient écho à la paix qu'elle ressentait au fond de son cœur. Le vent léger apportait des parfums de fleurs sauvages, ajoutant à l'atmosphère douce et sereine qui l'entourait. En levant les yeux, Héloïse vit que les étoiles du ciel avaient formé un sentier scintillant qui semblait la suivre jusqu'au village. C'était comme si la forêt tout entière voulait la raccompagner pour s'assurer qu'elle rentre saine et sauve après cette soirée magique. Alors qu'elle s'approchait des premières maisons de lune claire, Héloïse s'arrêta un instant pour savourer ce moment unique. Les lucioles se dispersaient doucement dans les airs et le silence de la nuit était profond et rassurant. Elle savait que cette soirée resterait gravée dans son cœur, comme un doux souvenir de paix et de magie. Le lendemain matin, Héloïse se réveilla avec une sensation de calme et de joie profonde. Les images du lac enchanté et des étoiles flottant sur l'eau revenaient dans ses pensées comme un rêve merveilleux. Elle se demanda si tout cela avait vraiment eu lieu ou si son esprit avait simplement joué avec son imagination. Décidée à découvrir la vérité, elle retourna dans la forêt, suivant le même chemin qu'elle avait emprunté la veille. Les fleurs lumineuses, les arbres majestueux, tout semblait exactement comme elle l'avait laissé. Pourtant, à l'endroit où se trouvait le lac, il n'y avait rien. Juste une clairière baignée par la lumière du soleil. Héloïse ne put s'empêcher de sourire. Elle comprit alors que le lac n'apparaissait que la nuit, lorsque les étoiles venaient y déposer leur magie. C'était un secret que seuls ceux qui savaient écouter la forêt pouvaient découvrir. Héloïse se sentit privilégiée d'avoir pu vivre cette expérience unique et elle décida de garder ce secret pour elle. En retournant au village, elle sentait toujours cette paix intérieure. Les gens la saluaient chaleureusement, mais elle voyait maintenant leur monde sous un autre angle. Tout semblait plus lumineux, plus harmonieux. Elle savait que, chaque nuit, elle pourrait retourner au lac dans ses pensées pour y retrouver la sérénité des étoiles. Les jours passèrent, et chaque soir, Héloïse repensait au lac enchanté et aux étoiles qui l'avaient accompagnée. Même sans retourner physiquement dans la forêt, elle sentait que la magie du lac l'entourait encore. Le simple souvenir de cette nuit calme suffisait à apaiser son esprit et à remplir son cœur de sérénité. Un soir, alors que le soleil se couchait doucement derrière les collines, un vent léger se leva dans le village de Lune Claire. Ce vent avait quelque chose de spécial, un souffle doux et parfumé qui caressait les visages des habitants comme une promesse de nuit paisible. Héloïse, assise près de la fenêtre, sentit une douce mélodie dans l'air, comme un murmure secret transporté par la brise. Curieuse, elle sortit de sa maison et suivit le vent qui semblait l'appeler. Il la guida à travers le village, puis dans la forêt, là où le sentier de fleurs lumineuses avait commencé la première fois. Le vent n'était ni froid, ni trop fort, mais portait avec lui une chaleur réconfortante, comme si la nature elle-même lui murmurait des mots rassurants. Au fur et à mesure qu'elle avançait, Héloïse se rendit compte que chaque souffle du vent lui apportait des sons différents, des rires d'enfants, des chansons anciennes et même des chuchotements, comme si la forêt lui racontait ses propres souvenirs. C'était comme si chaque arbre, chaque pierre, chaque feuille avait une histoire à partager, une histoire de calme et de paix éternelle. Arrivée de nouveau au bord du lac, elle observa le miroir d'eau calme, reflétant cette fois la lumière dorée du crépuscule. Le vent se fit plus doux, presque imperceptible, et Héloïse ferma les yeux un instant, savourant cet instant parfait. Elle réalisa que ce lac était bien plus qu'un lieu magique.
C'était un endroit où elle pouvait se connecter avec elle-même et avec les murmures du monde qui l'entouraient. Cette nuit-là, Héloïse retourna chez elle plus apaisée que jamais. Le vent lui avait laissé un sentiment de douceur et de réconfort, comme un message secret de la nature. Lorsqu'elle s'endormit, des rêves paisibles envahirent son esprit. Elle se retrouva de nouveau au bord du lac, mais cette fois, les étoiles descendaient du ciel pour danser autour d'elle. Dans ce rêve, chaque étoile lui murmurait un souhait, une promesse de bonheur et de sérénité. Elle lui parlait de terres lointaines où tout était possible, de mondes où la paix régnait et où les cœurs trouvaient toujours leur chemin. Héloïse savait qu'elle n'avait qu'à tendre la main pour réaliser ses rêves. Les étoiles lui rappelaient qu'elle portait en elle toute la magie du monde et qu'il lui suffisait de croire pour l'activer. Le lac dans son rêve semblait encore plus brillant que dans la réalité. L'eau scintillait d'une lumière douce et apaisante comme un berceau de tranquillité. Héloïse marchait le long de la rive, ses pieds effleurant à peine le sol, sentant la légèreté de son être. Le monde des rêves et celui de la réalité semblaient fusionner, et elle se sentait libre, libérée de tout souci. Quand elle se réveilla, Héloïse se sentait renouvelée, comme si son âme avait voyagé vers un endroit plus calme, plus heureux. Elle comprit alors que le lac, bien que magique, était aussi une métaphore de ce qu'elle portait en elle. La paix qu'elle avait trouvée dans cet endroit mystérieux n'était pas seulement extérieure, mais aussi intérieure. Les semaines qui suivirent, Héloïse vivait chaque jour avec une plus grande sérénité. Elle avait appris à écouter les murmures subtils de la nature, à observer les étoiles dans le ciel avec une nouvelle compréhension. Chaque étoile, chaque brise lui rappelait que la paix réside avant tout dans le cœur. Elle partageait cette paix avec les autres habitants de Lune Claire. Ses proches remarquaient son changement. Elle semblait toujours calme, souriante, comme si elle portait en elle une lumière intérieure. Les enfants du village adoraient l'écouter raconter des histoires sur le lac enchanté, bien qu'elle ne révèle jamais tous ses secrets. Pour eux, Héloïse était devenue une sorte de guide, une protectrice des rêves et de la tranquillité. Parfois, quand la nuit était claire, elle sortait encore pour se promener dans la forêt, espérant revoir les lucioles ou retrouver la voix douce des étoiles. Elle savait que la magie était toujours là, mais elle comprenait aussi qu'elle n'avait pas besoin de la chercher. Cette paix, elle la ressentait à chaque instant, simplement en étant présente, en observant la beauté du monde qui l'entourait. Un soir, alors que la lune était pleine, Héloïse retourna au lac. Cette fois-ci, elle n'était pas seule. Quelques habitants du village, curieux de ces histoires, l'avaient suivie. Ensemble, ils s'assirent au bord de l'eau, écoutant en silence le murmure apaisant des vagues. Les étoiles brillaient intensément au-dessus d'eux et chacun ressentit cette magie particulière qui régnait dans l'air. Au bord du lac, sous le ciel étoilé, Héloïse sentit que quelque chose en elle avait changé pour toujours. Elle comprit que ce voyage, bien qu'il ait commencé par une curiosité pour la magie extérieure, était en réalité un voyage intérieur. Chaque pas l'avait conduite plus profondément vers elle-même, vers une paix qu'elle ne soupçonnait pas. Les habitants, assis en cercle autour d'elle, se sentaient eux aussi touchés par la magie du lieu. Ils fermèrent les yeux, écoutant les bruits doux de la nature, et laissèrent leurs esprits vagabonder vers des terres de calme et de sérénité. Héloïse ne dit rien, car elle savait que la vraie paix n'avait pas besoin de mots. Elle se contenta de sourire, savourant cet instant parfait. Alors que la nuit avançait, une brise légère se leva, apportant avec elle le parfum des fleurs sauvages. Les étoiles au-dessus d'eux semblaient scintiller avec plus de force, comme si elles veillaient sur le groupe.
Une par une, les étoiles semblaient tomber doucement vers le lac, disparaissant dans ses eaux tranquilles. Héloïse savait que c'était un signe. Un signe que la magie du lac n'était pas seulement dans ce lieu, mais aussi en chacun d'eux. Elle se leva doucement, invitant les autres à faire de même. Ils quittèrent le lac en silence, leur cœur rempli de paix. Cette nuit-là, dans le village de Lune Claire, tout le monde dormit paisiblement, bercé par les souvenirs de cette nuit magique. Et à jamais dans leurs rêves, le lac enchanté continuait de briller, gardien silencieux de leurs espoirs et de leur tranquillité. Dans un petit village niché entre les montagnes et la mer, il y avait une maison en pierre entourée d'un jardin luxuriant. Ce jardin était un véritable trésor caché, rempli de fleurs de toutes les couleurs et d'arbres aux fruits dorés. Chaque matin, les rayons du soleil caressaient délicatement les pétales des roses et une douce brise venait faire danser les feuilles. Dans ce lieu magique, on pouvait entendre le murmure apaisant de l'eau d'une petite fontaine, cachée derrière un bosquet de lavande. Au cœur de ce jardin vivait une jeune femme du nom de Léa. Elle passait ses journées à prendre soin des plantes, à parler aux oiseaux et à écouter les secrets que la nature semblait lui chuchoter. Pour Léa, ce jardin était un sanctuaire de paix, un endroit où le temps semblait s'arrêter. Chaque fleur avait son histoire. Chaque arbre portait les souvenirs des saisons passées. Elle aimait particulièrement un grand chêne majestueux au pied duquel elle aimait s'asseoir et rêver. Le soir venu, lorsque le ciel se teignait de rose et d'or, Léa s'asseyait près de la fontaine et laissait ses pensées vagabonder. Les étoiles commençaient à apparaître, une à une, dans le ciel qui s'assombrissait doucement. Les lumières tamisées des lucioles illuminaient les coins sombres du jardin et une atmosphère de calme profond s'installait. Un soir, alors que Léa observait la lune se refléter dans l'eau claire de la fontaine, elle entendit un bruissement dans les buissons. Curieuse, elle se leva doucement pour ne pas déranger la tranquillité du moment. Derrière le buisson se trouvait un petit renard aux yeux malicieux, mais il ne semblait pas effrayé. Au contraire, il s'approcha d'elle avec une confiance naturelle, comme s'il la connaissait depuis toujours. Léa tendit la main doucement et le renard s'approcha encore plus jusqu'à ce que son museau effleure ses doigts. Un lien invisible semblait s'être tissé entre eux, une amitié silencieuse mais profonde. Le renard, qu'elle décida de nommer Lumière à cause de l'éclat dans ses yeux, devint un visiteur régulier du jardin. Chaque nuit, il revenait pour accompagner Léa dans ses rêveries nocturnes, tandis qu'ils exploraient ensemble les mystères du jardin, sous la lueur apaisante de la lune et des étoiles. Les jours passaient paisiblement dans le jardin de Léa, et sa relation avec Lumière, le renard, se renforçait. Une nuit, alors qu'elle s'endormait doucement sous le grand chêne, Lumière fit signe à Léa de le suivre. Étonnée mais confiante, elle se leva et suivit le renard dans la forêt qui bordait le jardin. Les arbres semblaient murmurer des histoires anciennes, et la lumière de la lune traversait leurs branches pour éclairer le chemin. Léa se sentait étrangement sereine, comme si elle était attendue dans cet endroit. Le sol était tapissé de mousse douce, et à chaque pas, elle sentait une connexion profonde avec la terre sous ses pieds. C'était comme si la forêt la reconnaissait. Ils marchèrent pendant ce qui semblait être quelques instants, mais le temps avait perdu toute signification. Finalement, ils arrivèrent à une clairière baignée de lumière argentée. Au centre de cette clairière se trouvait un lac immobile, parfaitement clair, qui reflétait le ciel étoilé. Léa s'approcha du bord
hypnotisée par la beauté silencieuse de l'endroit. Lumière s'assit à ses côtés, et ensemble, ils regardèrent le reflet des étoiles. Soudain, une étoile filante traversa le ciel, laissant derrière elle une traînée lumineuse. Léa ferma les yeux et fit un vœu, même si elle ne savait pas vraiment quoi souhaiter, tant la paix qu'elle ressentait était déjà un trésor en soi. L'instant était magique et Léa sentait que cette forêt, ce lac et même le ciel au-dessus d'elle étaient en harmonie parfaite. Lumière se leva alors et commença à s'éloigner, comme pour lui indiquer que le voyage devait continuer. Léa le suivit sans hésitation, car elle savait que tant qu'elle était avec lui, elle ne pourrait que découvrir d'autres merveilles. Ils s'enfoncèrent plus profondément dans la forêt, jusqu'à ce que le bruit doux et apaisant d'un ruisseau atteigne leurs oreilles. Léa et Lumière marchaient silencieusement à travers la forêt, guidés par le doux murmure de l'eau. Les arbres semblaient s'incliner doucement à leur passage, comme pour leur souhaiter la bienvenue. L'air était frais, parfumé par l'odeur de la terre humide et des feuilles anciennes. La lumière de la lune dansait sur les troncs d'arbres et les fougères, créant des ombres envoûtantes tout autour d'eux. Bientôt, ils atteignirent un petit ruisseau dont l'eau claire glissait doucement sur les pierres lisses. Le son apaisant du courant était comme une mélodie secrète, une berceuse que la nature chantait à ceux qui savaient l'écouter. Léa s'agenouilla au bord du ruisseau et plongea ses doigts dans l'eau fraîche, ressentant une sensation de pureté et de calme qui l'envahit instantanément. Alors qu'elle observait l'eau scintillante, elle remarqua de petits poissons aux écailles argentées nageant dans les courants. Ils semblaient danser au rythme de la mélodie du ruisseau, leurs mouvements gracieux ajoutant à la magie de l'instant. Lumière, assis près d'elle, fixait l'eau avec des yeux attentifs, comme s'il comprenait les secrets que le ruisseau murmurait. Le temps semblait suspendu. Léa se sentait enveloppée par la tranquillité du moment, comme si le monde entier s'était arrêté pour leur permettre de savourer cette paix. Elle prit une profonde inspiration, laissant la fraîcheur de l'air remplir ses poumons, puis s'allongea sur l'herbe douce au bord du ruisseau, le bruit de l'eau apaisant ses pensées. Alors qu'elle fermait les yeux, elle entendit soudain un léger tintement, comme des clochettes lointaines. Elle ouvrit les yeux et vit des lucioles flotter au-dessus de l'eau, leurs petites lumières scintillantes illuminant la scène comme de minuscules étoiles. Le ruisseau et la forêt tout autour semblaient participer à un ballet mystérieux et enchanteur. Léa, les yeux mi-clos, se laissa bercer par la mélodie de la nature. Lumière vint se coucher à ses côtés, sa chaleur réconfortante lui procurant un sentiment de sécurité. Ensemble, ils écoutaient le chant de la forêt, tandis que la nuit continuait à tisser ses rêves autour d'eux. Le lendemain matin, Léa se réveilla doucement, baignée par les premiers rayons du soleil qui perçaient à travers les branches. Lumière dormait encore, blottie contre elle. Le bruit du ruisseau résonnait toujours, mais il semblait maintenant plus léger, comme un murmure discret qui l'accompagnait dans son réveil. En se levant, elle remarqua un sentier qui serpentait à travers la forêt, bordé de fleurs sauvages. Attirée par ce chemin, Léa se mit à marcher tranquillement, le renard la suivant de près. Ils marchèrent en silence, profitant de la fraîcheur matinale et des chants d'oiseaux qui résonnaient dans les branches. Le sentier les conduisit à un arbre immense, bien plus grand et ancien que tous les autres autour de lui. Ses branches s'étendaient haut dans le ciel et son tronc était si large que 3 personnes n'auraient pas pu l'encercler. Cet arbre semblait vieux de plusieurs siècles, mais il dégageait une énergie bienveillante, presque protectrice.
Léa s'approcha doucement de l'arbre et posa la main sur son écorce rugueuse. Aussitôt, elle ressentit une étrange sensation de chaleur, comme si l'arbre lui transmettait une histoire, des souvenirs gravés dans son bois depuis des générations. Elle ferma les yeux et, soudain, elle se retrouva transportée dans un autre temps. Elle se voyait, enfant, courant à travers des champs dorés, riant aux éclats. Des souvenirs d'été et de bonheur, de longues journées passées à jouer sous le soleil. Elle se souvenait aussi des moments passés avec ses parents, à cueillir des fleurs sauvages ou à écouter les légendes que sa grand-mère lui racontait. Chaque feuille, chaque brin d'herbe autour de l'arbre semblait vibrer au rythme de ses souvenirs. L'arbre des souvenirs était un gardien de toutes ses émotions, de tous ces instants précieux. Léa ouvrit les yeux, le cœur rempli de gratitude pour ce cadeau silencieux. Elle comprit alors que cet arbre n'était pas seulement un témoin du passé, mais aussi un guide pour l'avenir. Lumière, assis à côté d'elle, la regardait avec ses yeux sages, comme s'il comprenait l'importance de ce moment. Ensemble, ils restèrent un moment en silence, connectés à l'arbre et à tous les souvenirs qui l'abritaient. Le jour touchait à sa fin lorsque Léa et Lumière quittèrent l'arbre des souvenirs pour retourner vers la clairière. Alors que la lumière du jour s'estompait doucement, Léa et Lumière retournèrent vers la clairière baignée d'un crépuscule doré. Les derniers rayons du soleil se reflétaient sur les feuilles, créant une danse de lumière apaisante. Les oiseaux chantaient leur dernière mélodie du jour, comme une douce invitation à la nuit qui s'annonçait. Léa s'assit dans l'herbe tendre, observant le ciel qui passait lentement du rose pâle à l'indigo profond. Elle aimait cet instant précis, ce moment suspendu entre le jour et la nuit, quand tout semblait possible. À ses côtés, Lumière s'étira puis se coucha, son regard fixé sur l'horizon, comme s'il attendait quelque chose d'extraordinaire. Bientôt, les premières étoiles apparurent, scintillant timidement dans le ciel. Léa leva les yeux, fascinée par cette immensité lumineuse. Elle se rappelait les histoires que sa grand-mère lui racontait à propos des étoiles qui étaient en fait des esprits anciens, veillant sur ceux qui savaient te regarder. Chaque étoile, disait-elle, avait une histoire à raconter, et si l'on écoutait attentivement, on pouvait entendre leur sagesse. Lentement, une étoile particulièrement brillante attira son attention. Elle semblait plus proche que les autres, comme si elle voulait communiquer avec elle. Léa fixa son regard sur cette étoile, et soudain, elle sentit une douce chaleur envahir son corps. Une sensation de sérénité profonde, de connexion avec l'univers tout entier. C'était comme si l'étoile lui envoyait un message, un encouragement silencieux à poursuivre son chemin avec confiance. Lumière, toujours à ses côtés, se leva alors et la regarda avec intensité. Il semblait comprendre que quelque chose de spécial venait de se produire. Léa sourit en réalisant que cette étoile, qui brillait plus fort que toutes les autres, lui montrait la voie vers une nouvelle aventure, un nouveau chapitre de sa vie. En silence, elle ferma les yeux, laissant la lumière des étoiles l'entourer et remplir son cœur de paix. Elle se sentait légère, comme si les étoiles l'invitaient à danser avec elle dans le ciel. Le monde autour d'elle semblait flotter dans une harmonie parfaite et le temps n'avait plus d'importance. Le lendemain matin, Léa se réveilla au milieu de la clairière, l'esprit apaisé par les souvenirs de la nuit précédente. Les étoiles avaient veillé sur elle, et une nouvelle journée s'offrait à elle avec la promesse de découverte. Lumière était déjà debout, observant le ciel avec curiosité. Des nuages cotonneux flottaient doucement au-dessus d'eux, emportés par une brise légère. Soudain, Léa ressentit une envie irrésistible de suivre ces nuages, de découvrir où ils pouvaient bien les mener. Avec un sourire complice à Lumière, elle se leva
et se mit en marche, ses pieds nus frôlant l'herbe fraîche. Le renard trottait joyeusement à ses côtés, comme s'il savait que l'aventure ne faisait que commencer. Ils suivirent le sentier tracé par les nuages qui les conduisit au sommet d'une colline douce et verdoyante. De là, ils avaient une vue imprenable sur la vallée en contrebas. Les champs étaient parsemés de fleurs sauvages et au loin, on pouvait voir un petit village entouré de collines. Les nuages se déplaçaient lentement, formant des figures changeantes dans le ciel, comme des dessins éphémères. Léa s'allongea sur l'herbe, les yeux rivés sur les nuages au-dessus d'elle. Elle se laissa emporter par leur lenteur apaisante, imaginant des formes, des animaux, des montagnes, des histoires d'aventures lointaines. À chaque mouvement, les nuages semblaient lui raconter un nouveau conte, un nouveau rêve à explorer. Lumière, blotti contre elle, observait lui aussi le ciel avec fascination. Le temps semblait s'étirer à l'infini, comme si cette colline était un lieu hors du monde, où seul le moment présent comptait. Léa se sentait plus connectée que jamais à la nature et à son propre cœur. Après un long moment passé à rêver ensemble, Léa se leva, le regard rempli d'étoiles et de nuages. Elle savait que son voyage ne faisait que commencer et que chaque jour lui apporterait de nouveaux mystères à découvrir. En quittant la colline, Léa et Lumière continuèrent leur chemin à travers la forêt, guidés cette fois par le chant doux du vent. En descendant de la colline, Léa et Lumière continuèrent leur voyage à travers la forêt, guidés par une nouvelle mélodie, le murmure apaisant du vent. Chaque souffle léger dans les branches des arbres ressemblait à une voix douce qui appelait doucement Léa, comme si la nature elle-même voulait lui révéler un secret. Le vent était doux et chaud, caressant sa peau, et il portait avec lui des parfums de fleurs sauvages et de terre humide. Le sentier les menait à travers des sous-bois verdoyants, où la lumière du soleil perçait entre les feuilles, créant des motifs dansants sur le sol. Léa marchait lentement, en parfaite harmonie avec la forêt, écoutant chaque bruit, chaque souffle. Elle sentait que ce vent n'était pas un simple courant d'air. Il avait quelque chose de vivant, presque magique, comme une vieille chanson oubliée qui revenait doucement à la mémoire. Soudain, le vent s'intensifia légèrement et Léa entendit distinctement une voix, faible mais claire. Curieuse et un peu étonnée, elle s'arrêta, tendant l'oreille. « Écoute !» semblait lui dire la voix. Lumière, lui aussi attentif, dressait les oreilles, ses yeux brillants fixés sur un point invisible devant eux. Léa ferma les yeux pour mieux se concentrer. Le vent parlait vraiment. Ce n'étaient pas des mots qu'elle comprenait dans un langage humain, mais plutôt une sensation, une intuition. Il lui disait de suivre son cœur, de ne pas craindre l'inconnu, car elle n'était jamais seule. Chaque arbre, chaque feuille, chaque souffle d'air était avec elle, l'accompagnant dans son voyage. Le vent l'invita a continuer son chemin et Léa, désormais rassurée, reprit sa marche avec une nouvelle légèreté. La forêt semblait s'ouvrir devant elle, comme si les arbres eux-mêmes lui montraient la voie. Elle se sentait enveloppée par la nature, en parfaite communion avec le monde autour d'elle. Lumière marchait à ses côtés, le museau levé vers le ciel, comme pour capter lui aussi le message du vent. Léa se demanda si lui aussi pouvait comprendre cette voix mystérieuse, mais à voir sa tranquillité, elle savait que le renard comprenait bien plus qu'il ne montrait. Ensemble, ils suivirent ce souffle invisible, guidé par une force douce et bienveillante. Après de longues heures de marche, Léa et Lumière se retrouvèrent à l'orée du jardin secret. Le vent, qui les avait accompagnés tout au long de leur périple, s'apaisa doucement, comme s'il les remerciait d'avoir écouté sa voix. Le soleil se couchait à l'horizon,
teintant le ciel de nuances dorées et roses. La lumière douce du crépuscule inondait le jardin, faisant briller les fleurs et les feuilles d'une lueur presque magique. Léa entra dans le jardin avec un profond sentiment de calme. Elle se sentait changée, comme si chaque pas qu'elle avait fait l'avait rapprochée un peu plus de la vérité qu'elle cherchait. Mais elle réalisa aussi que cette vérité n'était pas une destination, mais un chemin qu'elle parcourait jour après jour, en harmonie avec la nature et elle-même. Elle s'assit près de la petite fontaine où tout avait commencé, écoutant le doux clapotis de l'eau qui retombait en cascade. Lumière s'allongea à côté d'elle, ses yeux fermés, profitant de la quiétude de l'instant. Le ciel s'obscurcissait peu à peu, et les premières étoiles commençaient à apparaître une fois de plus, comme de vieux amis veillant sur elle. Le jardin semblait plus vivant que jamais. Les fleurs s'épanouissaient dans la lumière du soir, et les arbres murmuraient doucement au rythme du vent qui soufflait encore légèrement. Léa ferma les yeux, se laissant envelopper par cette paix profonde. Elle savait désormais que, peu importe où la vie la mènerait, elle porterait toujours en elle cet endroit secret, ce jardin intérieur fait de calme et de lumière. Le renard lumière, fidèle compagnon, semblait comprendre cette vérité aussi. Dans le silence du crépuscule, ils se regardèrent une dernière fois, leur cœur battant au même rythme que la terre sous leurs pieds. Ensemble, ils avaient traversé des forêts, découvert des étoiles et écouté la voix du vent. Ensemble, ils étaient revenus à la maison. Et alors que la nuit tombait doucement, enveloppant le jardin de son voile étoilé, Léa se laissa emporter dans un sommeil paisible, bercée par les souvenirs de leur voyage et les promesses d'aventure encore à venir. Le monde autour d'elle s'endormait, mais dans son cœur, une lumière douce continuait de briller, comme un reflet de l'étoile qui l'avait guidée. Elle était enfin en paix. Dans un petit village entouré de collines verdoyantes, il y avait un vieux manoir au fond d'un chemin de pierre. C'était un lieu mystérieux dont peu de gens parlaient. Pourtant, un jour, une jeune fille nommée Lana décida d'explorer ce chemin, intriguée par les rumeurs d'un jardin caché derrière les murs de la propriété. Elle avait toujours eu une passion pour les plantes et rêvait de découvrir des fleurs rares. En franchissant le grand portail rouillé, Lana sentit une douce brise caresser son visage. Les arbres, hauts et majestueux, semblaient la guider vers un coin secret. Le chant des oiseaux résonnait dans l'air, ajoutant une mélodie apaisante à son voyage. Elle marchait doucement, prenant son temps, laissant chaque pas l'enfoncer un peu plus dans ce monde enchanteur. Soudain, devant elle, un vieux mur de pierre apparut, partiellement recouvert de lierre. Elle aperçut une petite porte en bois à moitié dissimulée par les plantes grimpantes. Avec un léger effort, elle la poussa et découvrit un magnifique jardin illuminé par les rayons du soleil filtrant à travers les arbres. Chaque fleur, chaque arbuste semblait briller d'une lumière douce et apaisante. Le jardin était comme figé dans le temps, chaque plante parfaitement en harmonie avec son environnement. Des rosiers sauvages aux couleurs éclatantes grimpaient le long des murs, tandis que des parterres de lavande embaumaient l'air d'un parfum apaisant. Lana, émerveillée, s'assit au bord d'une petite fontaine. L'eau qui en jaillissait chantait doucement, comme un murmure, apaisant son esprit. Elle se laissa glisser dans un état de calme profond, oubliant le monde extérieur. L'endroit était comme un refuge où le temps s'étirait doucement, loin des préoccupations quotidiennes. Ici, tout semblait plus simple, plus serein. Le bruissement des feuilles, la douce chaleur du soleil sur sa peau, tout la poussait à s'abandonner à l'instant présent. Lana réalisa que ce jardin caché n'était pas seulement un lieu,
mais un état d'esprit. En y entrant, elle s'était ouverte à une paix intérieure qui lui avait toujours échappé. Elle décida alors de revenir régulièrement afin de se rappeler que parfois, la sérénité se trouve simplement en prenant le temps d'explorer les mystères qui nous entourent. Le lendemain matin, Lana se réveilla avec un sentiment de sérénité qu'elle n'avait pas ressenti depuis longtemps. Elle décida de partir en promenade, espérant retrouver cette sensation de calme. En suivant un petit sentier de forêt, elle entendit le doux son d'une rivière au loin, comme une chanson mélodieuse qui l'appelait. La rivière serpentait à travers les arbres, son eau claire et scintillante, reflétant les rayons du soleil. Lana s'approcha et s'assit sur une grosse pierre plate, ses pieds effleurant doucement l'eau fraîche. Le courant léger semblait chanter, une berceuse naturelle, douce et apaisante qui enveloppait l'atmosphère. Lana ferma les yeux, laissant les sons de la nature l'apaiser. La forêt autour d'elle semblait respirer au rythme de la rivière. Les oiseaux chantaient, les feuilles bruissaient sous la brise, et l'eau glissait entre les pierres avec un murmure continu. Tout était en harmonie. Le temps semblait ralentir, chaque moment s'étirant dans une parfaite tranquillité. Lana se sentait connectée à la nature d'une manière nouvelle et profonde. Peu à peu, elle sentit ses pensées s'éloigner, comme emportées par le courant de la rivière. Chaque vague d'eau l'aidait à relâcher les tensions accumulées, à se laisser aller à la quiétude. Ce n'était pas seulement l'endroit qui la calmait, mais la manière dont elle s'y laissait totalement immerger, l'esprit libre de tout souci. Après un long moment, Lana ouvrit les yeux et sourit doucement. Elle réalisa que la rivière lui avait appris quelque chose d'essentiel. Le flot de la vie est parfois comme l'eau qui s'écoule. Il faut savoir se laisser porter par le courant sans résister, en acceptant que chaque étape mène à une nouvelle découverte. Avant de repartir, elle plongea délicatement ses doigts dans l'eau, sentant la fraîcheur apaisante couler sur sa peau. Puis, dans un soupir de bien-être, elle se leva, prête à continuer son voyage, sachant que ce chant de la rivière l'accompagnerait toujours dans son cœur. Sur son chemin de retour, Lana découvrit une petite clairière baignée de lumière dorée. C'était un espace ouvert, entouré d'arbres majestueux, où des centaines de papillons virevoltaient dans les airs. Leurs ailes multicolores créaient une danse lente et gracieuse, comme s'ils célébraient la douceur du jour. Curieuse, Lana s'approcha doucement, veillant à ne pas troubler leur ballet aérien. Les papillons flottaient, légers comme des plumes, passant d'une fleur à l'autre. Leurs mouvements étaient si harmonieux qu'ils semblaient suivre une musique silencieuse, seulement perceptible pour ceux qui prenaient le temps d'observer. Lana s'assit doucement dans l'herbe douce, se laissant envelopper par cette scène paisible. Les papillons dansaient autour d'elle, passant si près qu'elle pouvait presque sentir le léger battement de leurs ailes contre sa peau. Elle ne voulait rien perturber, juste s'immerger dans ce moment de pure beauté. Chaque papillon semblait unique, avec des motifs et des couleurs qui variaient, mais ensemble, ils formaient une chorégraphie parfaite. Le parfum sucré des fleurs sauvages emplissait l'air, mêlé à la chaleur douce du soleil qui caressait son visage. Lana ferma les yeux un instant, respirant profondément, savourant la sérénité de cet endroit magique. Elle sentait une énergie bienveillante émaner de la nature, comme si les papillons lui offraient un message silencieux. La beauté et la tranquillité se trouvent dans les petites choses, dans la simple contemplation. Quand elle rouvrit les yeux, l'un des papillons, un grand spécimen aux ailes bleues éclatantes, se posa doucement sur sa main. Lana les regarda avec émerveillement, ressentant une profonde connexion avec cette créature délicate. Il resta là quelques instants,
immobile, avant de s'envoler à nouveau, rejoignant les autres dans leur balai aérien. Ce moment simple mais puissant remplit le cœur de Lana de gratitude. Elle se sentit légère, comme si les papillons avaient emporté avec eux tous ses soucis. Cet endroit, cette clairière lumineuse, semblait être un sanctuaire de paix où chaque souffle de vent, chaque battement d'aile portait un message de calme et d'harmonie. Lana resta là encore un long moment, profitant de la douceur de l'instant, avant de se lever lentement. Tandis qu'elle quittait la clairière, elle se retourna une dernière fois, gravant dans sa mémoire l'image des papillons dansant, promettant de revenir un jour pour retrouver cette sensation de paix profonde. En continuant son chemin, Lana remarqua une petite cabane nichée dans les arbres. Ses planches de bois semblaient vieilles, mais robustes, comme si elle avait été construite il y a longtemps, attendant patiemment qu'une âme curieuse vienne la découvrir. Une échelle de corde pendait de la cabane, invitant Lana à grimper. Avec un sourire d'excitation, Lana saisit la corde et commença à monter, chaque échelon grinçant légèrement sous son poids. Arrivée en haut, elle poussa doucement la petite porte de la cabane et entra. L'intérieur était simple, mais chaleureux. Des coussins moelleux et des couvertures colorées étaient disposés sur le sol, et une grande fenêtre offrait une vue imprenable sur la forêt environnante. Lana s'installa confortablement près de la fenêtre, admirant le spectacle qui s'offrait à elle. Les arbres s'étendaient à perte de vue, leurs feuilles vertes scintillant sous les rayons du soleil. De temps en temps, une brise légère traversait les branches, faisant bruisser les feuilles dans une symphonie naturelle. Tout ici semblait tranquille, comme si la cabane elle-même respirait le calme. En regardant autour d'elle, Lana remarqua un petit livre posé sur une étagère. Curieuse, elle le prit et l'ouvrit. C'était un vieux carnet de notes rempli de dessins et d'histoires, probablement laissé là par quelqu'un qui avait trouvé, tout comme elle, un refuge dans cet endroit magique. Les croquis représentaient des animaux de la forêt, des papillons, des arbres majestueux. Les mots, bien que simples, décrivaient une profonde paix et une connexion avec la nature. Lana passa un moment à feuilleter les pages, se sentant inspirée par la sagesse silencieuse de ce carnet. Elle réalisa que, comme les mots inscrits dans ce livre, elle aussi pouvait trouver un espace en elle pour écrire sa propre histoire, une histoire de calme, de gratitude et de beauté. En quittant la cabane, la nuit commençait doucement à tomber. Lana décida de suivre un sentier qui serpentait à travers la forêt, éclairé par les dernières lueurs du crépuscule. Les oiseaux nocturnes commençaient à chanter, et le ciel, autrefois bleu, se teignait maintenant d'orange et de violet, créant une toile de fond magnifique. Le sentier menait à une petite colline d'où l'on pouvait apercevoir le ciel dans toute sa splendeur. Lana s'assit sur un rocher plat et attendit que les étoiles apparaissent, une à une, comme de petites lumières suspendues dans l'infini. Elle aimait ces moments où la nature semblait s'ouvrir et révéler ses secrets les plus profonds. La nuit était calme. Seule la brise et le chant des grillons rompaient le silence. Très vite, le ciel s'illumina de milliers d'étoiles. C'était comme si une couverture étincelante s'était posée sur le monde, offrant à Lana un spectacle apaisant. Elle laissa son esprit vagabonder, imaginant des constellations anciennes et se demandant combien de personnes avaient, avant elle, contemplé ce même ciel, cherchant du réconfort dans ses lumières. Lana s'allongea sur l'herbe, les yeux fixés sur l'immensité. Elle sentit un profond sentiment de connexion avec l'univers, comme si les étoiles murmuraient des secrets anciens, l'invitant à trouver la paix dans leur éclat silencieux. Le temps semblait suspendu.
chaque instant s'étirant dans une tranquillité infinie. Avant de s'endormir sous ce ciel étoilé, Lana se promit de toujours chercher des moments comme celui-ci, des moments où l'immensité du monde rappelle à quel point la vie peut être simple, belle et pleine de calme, si l'on prend juste le temps de regarder. Le lendemain, Lana se réveilla au lever du soleil, les premières lueurs du jour illuminant doucement la forêt. Après avoir salué la nature qui l'entourait, elle ressentit une envie de changement, une envie d'entendre un autre son apaisant. Elle se souvint d'une plage isolée dont on lui avait souvent parlé, un lieu où la mer rencontrait le sable dans une harmonie parfaite. Curieuse et excitée, elle se mit en route, guidée par le murmure lointain des vagues. En traversant un sentier bordé de pins maritimes, l'air devint plus salé et frais. Finalement, le sentier déboucha sur une vaste plage déserte, baignée par la lumière du matin. Le sable doré s'étendait à perte de vue, et devant elle, l'océan scintillait sous le soleil levant. Lana se sentit instantanément apaisée par le bruit rythmique des vagues qui venaient s'écraser doucement sur le rivage. Elle retira ses chaussures et sentit le sable doux et tiède sous ses pieds, comme une caresse bienveillante. Lana marcha lentement vers l'eau, laissant chaque pas être un moment de pleine conscience. Elle s'approcha du bord, là où les vagues venaient effleurer le sable, et plongea ses orteils dans l'eau fraîche. Le contraste entre la chaleur du sable et la fraîcheur de l'eau la fit frissonner de plaisir. Assise au bord de l'eau, Lana écoutait le bruit apaisant des vagues. Chaque va-et-vient de l'océan semblait effacer les pensées qui l'encombraient, laissant place à un profond sentiment de paix intérieure. Le mouvement constant de la mer lui rappelait que la vie, comme l'océan, est faite de cycles, des hauts, des bas, mais toujours un retour à l'équilibre. Le chant des mouettes et le clapotis doux de l'eau créaient une mélodie parfaite avec la brise marine. Lana observa les vagues danser, leurs crêtes blanches s'écrasant en douceur sur la plage, puis se retirant comme un souffle tranquille. Elle se sentait en parfaite harmonie avec la nature, comme si tout en elle était relié à ce mouvement éternel. Après un long moment passé à contempler la mer, Lana se leva et fit quelques pas le long de la plage. Elle ramassa des coquillages aux formes délicates, souvenir silencieux de cet instant parfait, avant de s'asseoir à nouveau sur le sable chaud. Elle se dit que ce lieu, comme le jardin secret et la rivière chantante, serait un autre refuge pour son âme, où elle pourrait revenir quand elle aurait besoin de se reconnecter à la nature. Après avoir passé l'après-midi sur la plage, Lana décida de reprendre la route, mais cette fois en direction des collines qui surplombèrent la mer. Elle avait entendu parler d'un chemin qui menait au sommet d'une falaise, offrant une vue imprenable sur l'océan. Avec un sentiment d'aventure, elle entreprit l'ascension, suivant le sentier qui serpentait à travers les buissons et les herbes hautes. Le vent soufflait doucement, portant avec lui l'odeur salée de la mer et le parfum des herbes sauvages. À chaque pas, Lana sentait l'air devenir plus frais, plus pur. Le chant du vent, parfois fort, parfois doux, lui donnait l'impression qu'il lui murmurait des secrets oubliés depuis longtemps. Elle ferma les yeux quelques instants, laissant la brise lui caresser le visage et ébouriffer ses cheveux. Au sommet, la vue qui s'offrit à elle était tout simplement magique. L'océan s'étendait à perte de vue, ses vagues semblant s'étirer jusqu'à l'horizon infini. Le ciel était d'un bleu éclatant, parsemé de quelques nuages cotonneux. Lana s'assit sur une large pierre plate, les jambes pendantes au-dessus de la falaise, se sentant aussi légère que le vent qui soufflait autour d'elle. Le souffle constant du vent semblait emporter avec lui toutes les préoccupations de Lana. C'était comme si la nature elle-même
lui offrait un moment de purification, un moment pour se libérer de tout ce qui l'encombrait. Elle se laissa bercer par ce chant naturel, son esprit glissant dans un état de sérénité profonde. Le monde autour d'elle semblait s'effacer, ne laissant place qu'à elle et au vent. Lana observa les mouettes planer gracieusement au-dessus des vagues, semblant jouer avec le vent. Elles montaient et descendaient sans effort, profitant des courants d'air. Leur danse aérienne la fascinait, leur liberté l'inspirait. Elle comprit alors que, tout comme ces oiseaux, elle pouvait laisser le vent la guider, la porter là où elle était censée être, sans résistance, avec une confiance absolue dans la vie. Elle resta là un long moment, perdue dans cette contemplation, avant de redescendre tranquillement, le cœur allégé et l'esprit plein de gratitude. Ce moment suspendu, là-haut dans les collines, resterait gravé en elle un autre souvenir de la magie simple mais profonde que la nature offrait. Après plusieurs jours d'exploration et de découverte, Lana retourna chez elle, le cœur rempli de souvenirs apaisants. Chaque endroit qu'elle avait visité lui avait apporté une nouvelle leçon, une nouvelle forme de calme. Elle avait découvert le jardin caché de la paix intérieure, écouté la chanson de la rivière, dansé avec les papillons et trouvé un refuge dans le murmure de la mer et le souffle du vent. Chez elle, elle ouvrit les fenêtres pour laisser entrer la lumière douce du soir. L'air frais caressa son visage et lui rappela tous les moments de connexion qu'elle avait vécus. Elle s'assit près de sa fenêtre, une tasse de thé chaud à la main, et regarda les étoiles apparaître une à une dans le ciel. Chaque étoile lui rappelait les moments de calme qu'elle avait vécus sous ce même ciel infini. Elle comprit que cette sérénité qu'elle avait trouvée dans la nature n'était pas seulement dans les lieux qu'elle avait visités, mais aussi en elle-même. Chaque endroit, lui, avait montré un chemin vers une paix intérieure plus profonde, mais cette paix était toujours là, présente, prête à être retrouvée à chaque instant, si elle prenait le temps d'y prêter attention. Lana ferma les yeux, laissant les souvenirs des vagues, des papillons et du vent danser doucement dans son esprit. Elle se sentait pleine de gratitude pour ces expériences simples mais puissantes. Avant de s'endormir, elle se promit de continuer à chercher ces moments de calme, de toujours revenir à la nature, où qu'elle soit, et de se rappeler que la sérénité était toujours à portée de main. Ce soir-là, sous les étoiles scintillantes, Lana s'endormit avec un cœur apaisé, sachant que la paix était désormais une partie d'elle, un refuge permanent dans lequel elle pouvait toujours revenir. Il était une fois, au cœur d'un vaste océan scintillant, une petite île oubliée par le temps. Cette île, entourée d'eau cristalline, semblait flotter dans le silence du monde, cachée sous un ciel bleu tendre et des nuages blancs comme de la mousse. Sur cette terre magique, la nature régnait en maître et le vent doux portait avec lui les parfums des fleurs exotiques et le murmure des vagues qui venaient caresser le sable doré. Un jour, une jeune femme nommée Élise arriva sur l'île par hasard. Elle avait toujours rêvé de découvrir des terres inconnues, de se perdre dans des endroits paisibles où le temps s'écoule lentement. Fatiguée de la vie trépidante de la ville, elle avait décidé de suivre son instinct et de partir en mer pour se ressourcer. Son bateau l'avait doucement menée jusqu'à ce petit coin de paradis. Quand Élise posa le pied sur le sable chaud, elle sentit immédiatement la sérénité qui émanait de l'île. L'air était léger, rempli d'une douce mélodie jouée par les oiseaux qui chantaient au loin. Chaque pas qu'elle faisait sur cette terre inconnue la rapprochait un peu plus de la tranquillité qu'elle avait tant cherchée. Elle se sentait déjà chez elle, comme si l'île l'avait attendue depuis toujours. Les palmiers se balançaient doucement au rythme de la brise,
et Élise se laissa guider par un petit sentier bordé de fleurs colorées. Le sol était couvert de mousse douce, comme un tapis moelleux qui la conduisait vers le cœur de l'île. Elle marchait lentement, savourant chaque instant, chaque souffle de cet air pur et vivifiant. Bientôt, elle arriva devant une petite cabane en bois, nichée entre deux grands arbres. L'endroit semblait abandonné depuis des années, mais il dégageait une atmosphère apaisante, comme si les murs avaient absorbé la paix de l'île. Élise poussa doucement la porte, qui s'ouvrit sans résistance, et elle découvrit un intérieur simple mais chaleureux. Un hamac se balançait doucement près de la fenêtre, invitant à la détente. Sans hésiter, Élise s'installa dans le hamac et se laissa bercer par les bruits apaisants de l'île. La fatigue la submergea peu à peu et elle s'endormit, le cœur léger, emporté par la douceur de cet endroit merveilleux. Le lendemain, Élise se réveilla au son des vagues, reposée comme elle ne l'avait plus été depuis longtemps. Le soleil perçait à travers les feuilles des arbres, inondant la cabane d'une lumière dorée. Après un long étirement, elle sortit pour explorer un peu plus l'île, curieuse de découvrir tous les secrets qu'elle pouvait cacher. Au crépuscule, Élise trouva un endroit magnifique au sommet d'une petite colline. De là, elle pouvait voir tout l'océan qui s'étendait à perte de vue. Le ciel prenait des teintes de rose et d'orange, et les étoiles commençaient timidement à briller dans l'obscurité naissante. En s'asseyant sur l'herbe, elle sentit une connexion profonde avec la nature, comme si le monde entier lui murmurait des histoires oubliées depuis des siècles. Alors que la nuit s'installait complètement, un chant étrange mais envoûtant s'éleva de l'horizon. Élise ferma les yeux et se laissa porter par la mélodie. Ce n'était pas une voix humaine, mais plutôt celle des étoiles qui, selon une légende ancienne, chantaient pour ceux qui avaient le cœur ouvert à la magie de l'univers. Chaque note semblait apaiser son esprit, la plongeant dans un état de bien-être absolu. Élise resta là, sous le ciel étoilé, écoutant ce chant mystérieux jusqu'à ce que le sommeil la gagne à nouveau. Ce moment magique renforça son sentiment d'appartenance à cette île, comme si elle faisait désormais partie d'un tout plus grand, en harmonie avec l'univers. La nuit passa dans une paix totale, et les étoiles veillèrent sur elle, chuchotant des rêves doux et apaisants, remplis de lumière et de tendresse. Le matin suivant, Élise, curieuse de découvrir chaque recoin de l'île, se promena encore plus loin que la veille. Après avoir marché à travers une dense forêt de palmiers et de fougères, elle aperçut un petit sentier presque dissimulé sous la végétation. Intriguée, elle décida de le suivre. Le sentier sinueux la mena à un endroit secret, un jardin paisible et luxuriant, caché au cœur de l'île. Ce jardin semblait presque enchanté. Des fleurs de toutes les couleurs s'épanouissaient partout, leurs pétales délicats tremblant sous la caresse légère du vent. Des papillons aux ailes chatoyantes volaient paresseusement entre les plantes, et une petite fontaine naturelle s'écoulait doucement au centre du jardin, ajoutant au lieu une mélodie apaisante. Élise sentit immédiatement la quiétude de cet endroit. Tout y était calme, serein, et elle s'installa au bord de la fontaine pour écouter le doux clapotis de l'eau. Assise là, elle se sentit enveloppée par une douceur incomparable. Les rayons du soleil perçaient à travers les arbres, créant des jeux de lumière dansant sur le sol. Elle ferma les yeux un instant, respirant profondément, laissant les senteurs de la nature l'apaiser. Chaque inspiration la ramenait à un état de relaxation profonde, loin des tracas de son ancienne vie. Alors qu'elle ouvrait les yeux, Élise remarqua un petit livre posé sur un rocher, à moitié dissimulé sous une fougère. Le livre semblait ancien, ses pages légèrement jaunies par le temps. Curieuse,
Elle le ramassa et l'ouvrit délicatement. À l'intérieur, elle trouva des histoires de l'île, racontées par d'anciens voyageurs qui, comme elle, avaient trouvé refuge ici. Ces récits parlaient de la magie du lieu, des créatures merveilleuses qui veillaient sur l'île et du pouvoir apaisant de cet endroit isolé du reste du monde. Chaque mot semblait résonner en elle, la rapprochant encore un peu plus de l'âme de l'île. Elle se laissa emporter par la lecture, sentant que ce jardin cachait encore bien des secrets à découvrir. Alors que le soleil commençait à décliner, Élise referma le livre, le cœur empli de sérénité. Elle savait qu'elle reviendrait chaque jour dans ce jardin secret pour lire ses histoires et en découvrir d'autres, pour laisser le temps s'effacer et se fondre dans cette paix profonde qui l'entourait. Les jours passaient et Élise s'était profondément attachée à l'île. Un matin, alors qu'elle se promenait le long de la plage, elle aperçut une silhouette glissant sous l'eau, à proximité de la rive. Intriguée, elle s'approcha doucement de l'eau claire et, à sa grande surprise, un dauphin émergea des vagues, ses yeux brillants et curieux fixant les siens. Le dauphin, qu'elle nomma rapidement Orion, semblait vouloir communiquer avec elle. Il tournoyait joyeusement dans l'eau, éclaboussant de petites gerbes scintillantes sous le soleil. Élise, émerveillée par cette rencontre inattendue, s'agenouilla dans le sable, tendant la main vers l'animal. Orion s'approcha lentement, laissant Élise caresser son museau doux et humide. Cette première rencontre marqua le début d'une belle amitié. Chaque jour, Élise retournait à la plage et Orion l'attendait, prêt à jouer avec elle dans l'eau tiède du lagon. Ensemble, ils nageaient, plongeaient, partageant un moment unique de complicité. Le dauphin, avec ses acrobaties joyeuses, lui apportait un bonheur simple et profond, rappelant à Élise l'importance de la connexion avec la nature et les créatures qui la peuplent. Leur jeu aquatique était ponctué de moments de calme, où Élise flottait sur le dos, les yeux fermés, tandis qu'Orion nageait autour d'elle, veillant sur elle comme un gardien silencieux. Dans ces moments, elle se sentait plus légère que jamais, presque comme si l'océan l'emportait avec lui vers des horizons infinis, loin du tumulte du monde. Chaque rencontre avec Orion renforçait son lien avec l'île. Le dauphin semblait incarner l'esprit même de ce lieu magique, libre, joyeux et apaisant. Avec lui, elle apprenait à vivre pleinement l'instant présent, à savourer la simplicité de chaque moment. Un après-midi, alors qu'elle explorait une partie plus reculée de l'île, Élise tomba sur un immense chêne dont les branches centenaires s'étendaient majestueusement vers le ciel. Le tronc imposant était couvert de lierre, et à ses pieds, une petite clairière baignait dans une lumière douce. Ce chêne semblait être le plus ancien de l'île, témoin silencieux de ses nombreux mystères. Attirée par l'énergie apaisante de l'arbre, Élise s'assit à son pied, adossée contre l'écorce rugueuse. Au contact de ce géant, elle sentit une force tranquille l'envahir, comme si cet arbre millénaire détenait un secret qu'il était prêt à lui confier. Elle ferma les yeux, se laissant bercer par les bruits de la nature autour d'elle. Le bruissement des feuilles, le chant discret des oiseaux, tout semblait en harmonie parfaite. C'est alors qu'une pensée claire traversa son esprit, presque comme un murmure. La paix est en toi, comme dans cette île. Tu n'as qu'à l'écouter. Ces mots, elle ne savait pas d'où ils venaient, peut-être de l'arbre lui-même ou bien de son propre cœur. Quoi qu'il en soit, ils résonnèrent profondément en elle, lui rappelant que la véritable sérénité ne venait pas d'un lieu, mais de l'intérieur. Ce chêne ancien semblait l'inviter à se reconnecter avec cette paix intérieure, à la cultiver chaque jour comme une graine que l'on plante pour qu'elle grandisse. Assise sous cet arbre majestueux, Élise comprit que son séjour sur l'île
lui offrait bien plus qu'un simple repos. Il lui montrait comment trouver la paix en elle-même et comment la faire fleurir, même une fois revenue dans le monde extérieur. Un soir, alors que le crépuscule teintait le ciel de nuances mauves et roses, Élise sentit l'envie irrésistible de retourner à la clairière près du vieux chêne. Ce lieu était devenu son refuge, un endroit où elle se sentait profondément connectée à la nature et à elle-même. Alors qu'elle approchait, une douce lueur dans l'air attira son attention. La clairière était soudainement illuminée de milliers de petites lumières scintillantes. Des lucioles dansaient doucement dans la pénombre, flottant entre les arbres, leurs éclats éphémères illuminant l'obscurité avec une beauté presque irréelle. Élise s'arrêta, ébahie par ce spectacle magique, et s'assit doucement dans l'herbe pour mieux l'observer. Les lucioles volaient en silence, leurs mouvements synchronisés comme une danse céleste. Leur lumière vacillante créait une atmosphère douce, presque mystique. Élise sentit une profonde sérénité l'envahir, comme si le temps lui-même ralentissait, laissant place à cet instant parfait. Elle se sentit enveloppée par la beauté simple mais puissante de la nature. Les battements de ses propres pensées se calquèrent sur le rythme tranquille de ces petites créatures lumineuses. Chaque lueur qui s'éteignait et se rallumait lui rappelait la fragilité et la beauté des choses éphémères. Pourtant, au milieu de cette fragilité, elle sentait une force apaisante, une constance dans la douceur de la nuit. Alors qu'elle observait les lucioles avec émerveillement, Élise eut l'impression que la nature elle-même lui parlait à travers cette danse lumineuse. Ces petites lueurs semblaient porter un message. Même dans les moments les plus sombres, il y a toujours de la lumière à trouver, aussi petite soit-elle. Elle sourit en se laissant bercer par ce doux ballet de lumière et d'ombre. La nuit continua de tomber, et bientôt, la clairière fut plongée dans une obscurité complète, à l'exception de l'éclat des lucioles qui persistaient. Élise, allongée dans l'herbe, regarda le ciel où les étoiles commençaient à apparaître, s'unissant à la danse des lucioles. Ce moment magique lui donna l'impression de flotter entre terre et ciel, suspendue dans un rêve éveillé. Le lendemain, Élise se réveilla au son apaisant du vent soufflant doucement à travers les branches des arbres. Ce matin-là, le vent semblait plus présent, comme s'il avait un message à lui transmettre. Elle décida de le suivre, de laisser la brise guider ses pas. L'air était doux, chargé de parfums d'herbes fraîches et de sel marin. En marchant à travers l'île, Élise sentit le vent jouer avec ses cheveux, caressant sa peau comme une invitation à se laisser porter, à abandonner tout contrôle. Elle atteignit bientôt une falaise surplombant la mer, un endroit qu'elle n'avait jamais exploré auparavant. Le vent soufflait plus fort ici, mais toujours de manière douce, comme une étreinte invisible. Elle s'assit au bord de la falaise, les jambes pendantes dans le vide, et ferma les yeux. Le souffle du vent la traversait, emportant avec lui ses pensées, ses inquiétudes, ses doutes. Chaque rafale semblait nettoyer son esprit, la libérant de tout ce qui l'encombrait. Elle se sentait légère, presque aérienne, comme si elle pouvait s'envoler à tout moment. Alors qu'elle restait immobile, le vent apporta avec lui le chant de l'océan qui se fracassait contre les rochers en contrebas. Ce son profond, régulier, résonnait en elle comme une berceuse. Élise s'abandonna complètement à cet instant, laissant l'univers prendre soin d'elle, confiante dans la bienveillance de la nature. Les vagues et le vent se mêlaient en une symphonie parfaite. Elle comprit alors que la nature avait son propre langage, un langage silencieux mais puissant, capable de réconforter et de guérir. Le vent, en particulier,
était comme un souffle de vie qui portait avec lui les messages de la terre, de la mer et du ciel. Après un long moment passé à écouter cette mélodie naturelle, Élise se releva doucement. Le vent s'était calmé, comme si son message avait été délivré. Elle se sentait plus forte, plus ancrée, mais aussi plus libre que jamais. Le vent lui avait appris à lâcher prise, à laisser aller tout ce qui ne lui servait plus pour se concentrer sur l'essentiel, la paix intérieure. Les jours s'écoulèrent paisiblement et Élise réalisa peu à peu que son séjour sur l'île touchait à sa fin. Mais loin d'être triste, elle ressentait une profonde gratitude pour tout ce que ce lieu magique lui avait apporté. Cette île, avec ses mystères et ses beautés, lui avait offert bien plus qu'un simple refuge. Elle lui avait montré comment retrouver la paix en elle-même. Le dernier jour, Élise se rendit une dernière fois à la plage. Le soleil se levait à l'horizon, baignant le monde d'une lumière dorée. Elle prit un moment pour contempler l'océan, calme et infini, et respira profondément cet air pur qui l'avait tant apaisée. Elle savait désormais que, où qu'elle soit, elle pourrait retrouver cette tranquillité en se reconnectant à la nature et à elle-même. Elle aperçut alors Orion, le dauphin, qui nageait non loin du rivage. Comme un adieu silencieux, il fit quelques pirouettes dans l'eau, saluant sa chère amie. Élise sourit, émue par cette dernière rencontre, avant de se diriger vers son bateau, prête à retourner dans le monde extérieur. Alors qu'elle quittait l'île, elle savait que ce lieu resterait gravé dans son cœur. Elle emportait avec elle la sérénité de cette île mystérieuse, le chant des étoiles, la danse des lucioles et le souffle du vent. Et à chaque instant, dans les moments de calme ou de tourmente, elle n'aurait qu'à fermer les yeux pour retrouver cette paix. Car, comme l'avait murmuré le vieux chêne, la paix était déjà en elle, prête à briller à tout moment, comme une petite lumière au milieu de l'obscurité.